Daut Mäakje säd to äaren Pa: Papi, kaunst du waut stell hoolen, wan ekj die waut saj? Jo, mien Mäakje, ekj sie stell aus een Grauf. Ekj saj nuscht wieda. Ekj well, daut du Mami daut nich sajchst, daut ekj die eene Schokolad jekoft hab toom Jeburtsdach. Un dan sajcht de Papi gaunz interessaunt, daut saul eene Äwaraschunk jäwen, nä? Dan sajcht daut Mäakje toom Pa: Daut Thema es, ekj hab de Schokolad jekoft, oba ekj hab dee oppjejäten. Deswäajen saul Mama daut nich weeten. Wan ekj mie dan soo sea doano hungra, hab ekj dee oppjejäten. Maunch eenem jeit daut soo aus daut Mäakje soo, dee kjennen daut nich uthoolen bat däm Doot un haben daut dan oppjejäten. Ekj well sonst wachten, oba ekj kaun nich wachten. Vondoag dän Dach es daut Mood, toom Biespel Poatjes fa de Ehe, Sex es je bloos eene Vezeijunk, Frues uk nich, un daut es aula normal. Bloos fa de Bibel nich, oba de Bibel es uk nich mea vondoag dän Dach soo Mood. Ooda wan ekj waut well, wan ekj eent wäm utbrellen well, miene Fru un miene Kjinja utbrellen, ekj woa daut nich vesieekjen venenftich to räajlen. Soo väl Jeduld hab ekj nich. Wan eent wäa waut sajcht ooda waut deit, ekj mott am utbrellen. Ekj mott am schlonen. Ekj mott daut doonen. Ekj mott hia nenfaulen. Wuarom? Wäa säd, daut du motst? Best du de Chef äwa dien Kjarpa, äwa dien Jeist un äwa diene Seel? Kaun sajen: Nä, ekj hab mie entschloten to schrieen. Ekj hab mie entschloten to kjielen. Ekj hab mie entschloten doa nenn to faulen. Un sajcht: Un waut, wan ekj nich aundasch kaun? Jo, daut jeft Vesuchungen em Läwen, dee woaren emma wada komen. De Bibel sajcht nich, du woascht nu soo wiet sennen em christlichen Gloowen, soo deep em Gloowen, du woascht niemols eene Vesuchunk haben. Jesus wort vesucht un jie woaren aules vesucht woaren, waut ekj uk doo. De Bibel rät en däm Bereich von 1. Korinta Kapitel 10, Varsch 13, rät daut von dise Vesuchungen. Doa sajcht daut soo, daut haft noch kjeene Vesuchunk jejäft, waut nich menschlich es, sonda Gott es tru, daut dee krakjt met de Vesuchunk toop eenen Utwajch lat jäwen, daut jie nich brucken doa nenfaulen. Dee lat eenen Utwajch finjen, du brukst doa nich nenfaulen. Ons Vestaunt es soo jeformt, krakjt soo aus dis Tekst sajcht. Wan ekj daut Wuat Pa hia, dee sikj, weet nuscht weeten. Wan see niemols haft daut vezeien kunnen, waut dee dan. Ooda Ma, wow, qué bueno. Ooda wan ekj Konflikt lees. Konflikt leesen es utbrellen. Ooda met mien Partner nich foadich woaren, eene Wäakj stell sennen. Utkjläwen un nuscht sajen wieda. Daut es eene Vesuchunk, waut maunche haben, un dee faulen emma wada nenn un vesieekjen daut noch fa an met christliche Wieed to begründen, emma wada. Oba met mienem Partner, däm soo väl Leew han, de Sachen derchräden, nä, dee wudd aul wellen, oba soo väl Leew wudd ekj nich fa die oppbrinjen. Daut es fa mie eene Vesuchunk, wiels ekj hab fa waut Angst. Un emma wan ekj Angst hab, woa ekj daut begründen, ekj sie nich bereit, ut miene Angstzone rut to gonen. Wiels ekj sie doa nenjefaulen, ekj hab de Schokolad oppjejäten, ekj hab waut jedonen, waut nich rechtich es, well wie daut leewa stell hoolen. Waut es, wan de Menschen enwoaren, waut met mien Läwen es? Waut es, wan jemaunt daut enwoat, mien Partner? Ooda waut es, wan de Jemeent daut enwoat? Waut es, wan Gott de Sachen enwoat? Na jo, Gott sitt je doa aul, oba Gott woat je nich en june Haunt drekjen. Ekj woa, wan ekj vondoag well eent met wäm Vesuchunk faulen, vondoag mott ekj daut doonen. Wan ekj vondoag een bät läajen doo, ooda vondoag een bät eent waut besied doo, daut wiels ekj mott de Sachen vondoag räajlen. Un well wie daut Läwen doch nich gaunz soo iernst nämen, de Woarheit brukt je uk nich gaunz soo jeneiw jenomen woaren. Ooda daut, wiels de gaunze seksuelle Reinheit brukt je uk nich gaunz soo neiw woaren. Daut wia veleicht fa ieescht, oba vondoag dän Dach, jleew ekj, wudd daut nich gaunz soo neiw sennen, aula. Un soo veschiedne Uträden, nich daut daut goot es, oba gaunz soo schlemm woat je daut gaunz aul nich sennen. Krakjt soo aus de Soton to Adam un Eva donmols säd, soo waut, woat daut soo schlemm sennen? Dise Frucht doch nu, wan die nu hungat, doo dee nu äten. Wan du nu Schokolad west, dan nich bat morjen wachten. Nich bat dan wachten, bat du daut jäwen deist un daut diene Ma die haft, nä. Vondoag well ekj, un wan mien Wellen jo sajcht, mien Janka es de Breef fa aules, waut ekj well em Läwen. Un ekj woa daut emma no miene Näs doonen. Woo es daut en dien Läwen? Wan du Vesuchungen jeft, räd met jemaunt derch, räd daut met Gott derch. Un en 40 Doag kaunst du een nieet Program moaken, niee Sachen aunfangen en däm Bereich. Un lot die halpen, daut du eefach wieda kjemst un nich brukst nenfaulen, de Schokolad aul ver dän Jeburtsdach oppäten.